thirtu le ngai thatu te chibai le veku le voin hi zun ni som pakhat sang ni som ni pali ani Malawi ram sipai thlona Malawi vice president le midang pakua phurtu chu abawa zon mek ani thu president office chuan asoi kumsom nga pakhat mi vice president Solos Silima phurtu thlotheina chu nimin zun ni som sang ni som ni pali thotran ni khan Malawi khopui lilongi atangin achuaka athlo chu atanga minute somli pangavel nuwa marlam KM zathum somsari vela la Mizuzu International Airport athum turani lain muzui turaum talo ane thona hi anram tual chung sana a zingdar kwale minute som pasaria athok chuaka dar soma Mizuzu International Airport athum turangai ane Malawi President Office thu chuain atarlandanin aviation thunei tu ta chuan he thlona radar hi athia wangin inbiak po thei anilo anti Malawi sipai ho tu in President Chakara hi thlotheina bo chungchang a hriatira hemi nu hian President chuan thlona zon na thok turin thupe ka chua Bahamas a azin turpo athul bok thlona hi radar athia wangin biak po tuma malak na zong chu tun thlengin a hlo cham vekani ti in President Office thu chua chuan atar lang President hian ram chung le tual chung thunei tu te chu thlo theina chui zuya zong chuak tur le chan chuan na thok ngal turin angen ani boruak athian thattok lo wangin thlo theina hi athum thei mai lowa kir le turati ani thu President Chakara chuan ram mi puite ma a TV a thu apuana asoi President chuan dam chuak anom ngei beise na sang tak nen theito pin kanzong anga kanzon na masaber chu KM som bialvel zau forest reserve ania thona hi mu ani ma chuan operation hi chunjom zel turin thupe khautak ka pe ani Malawi chuan athenom ram te po hril in chan chuan na thona hian US Britain Norway le Israel sarkar te pui bom na handil thu asoi bok tuna vice president Nemek Silima hi nakuma in thlan puya presidential candidate ni thei turangai ani he thu buat sailai hian ngor taka zon chun zom mek zel ani